Bueno, y se realizó la ceremonia de apertura del primer curso de minicomandos del BRAEM, en el que participan niños de 7 a 13 años, esto en Pichari, en Cusco. Interesante, el programa está organizado por el Comando Especial del BRAEM y tiene como finalidad afianzar la confianza entre la población y el ejército. Los menores recibirán clases de natación, entrenamiento físico, supervivencia, cuidado del medio ambiente, técnicas de montaña, excursiones, defensa personal, entre otros. Interesante.